Hintay nga di kanta, panang sarabu ken Jesus, nga iti kapya. Idir itay nga di kanta, ti kinatanot na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adakuma kada kayo. Agrag-o, ken agragsak. Kakabsat, daytoy ti awis, iti nakatolikwan na simbaan, iti daytoy may katlo a Domingo ti Adviento. Ngawawagan tayo, iti Gaudete Sunday. Yan tangay ta daytoy nga balikas, Gaudete. May isang Latin na pagsasao, ti kayat na asawen, agrag-o kayo, agragsak kayo. Manipod, iti umuna nga antifona, iti nasantuan na misa, nagtaod, iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Filipos. Kinunana, agrag-o kayo, iti Apo, ulitek nga ibaga, agragsak kayo, asidegen ti Apo. Adda iti panagrag-o ken panagragsak, yan tangay ta asidegen tiya ay ti Apo. Ket daytoy nga umay ni Apo tayo nga Hesukristo, sigurado pudno asumangbay. Ngarod kakabsat, isagana tayo, dagiti puspuso katatao kabibiyag tayo. Tapno agari iti katatao tayo ni Jesus. Ket mayaninaw kadagiti kapulpulapol tayo nga adda ni Jesus. Iti biyag tayo, iti puso tayo. Bigbigan tayo nga rod, dagiti basbasol tayo. Dumawat tayo, iti kaasikan pamakawan ti Apo. Tapno maikari tayo, ang makiranod, kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papakumbaba, agkonfesarak, iti Dios, aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi ap ken Santa Maria ngagnanaya na Birhen. Kadagiti aming anghelel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kuma ti man nakabali na Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kawanem basbasol mi, pitut nagkurkurangan mi, ket alawen nakakadi, nakalmesan, nakempos puso mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika. Pakawanem basbasol mi, mitut nagkurkurangan mi, ket alawen nakakadi, nakalmesan, nakempos puso mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasol mi, mitut nagkurkurangan mi, ket alawen nakakadi, nakalmesan, nakempos puso mi. Nakalmesan, kumararag tayo. O Diyos, makitam ada kami at taom, si papasnek kami,
amang padpadaan iti piyesta ti panakaypasngay ti Apo. Ipaay mo kadi, tamapudnuan mi, ti mangrambak iti daytoy na indaklan na piyesta, babaen dagiti misteryo, ket makagteng kami, kadagiti ragragsak iti panakaisalakan. Dawaten mi daytoy, gapo ken Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi, isua makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Dios nga agnanayon, nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Profeta Sofanias. Agkanta kinagriaw kayo iti rag-o, da kayo nga Israelita. Agragsaka iti amin na pusom Jerusalem. Impawanen ti Apo dagiti gumurgura ken ka. Inikat na amin na kabusor mo. Adakin ka ti Apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapu ti pagbutngam. Damtingen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng, syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos amalpay dagiti emam. Ada ti Apo a Diyos mo iti dinam. Tibilig na ti mangted ken ka ti balayge. Agrag unto ket sika ti pagragsakan na. Ikanakanto iti baro abiyag, taay ayaten na ka. Agkantanto is asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao a makefesta. Ti sao ti Apo. Agpukaw ken agkanta tayo, tatinayin daklan kinasantuan a Diyos ti Israel, makipagnaed kada tayo. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted ti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan ti Apo gapo kadagiti na indaklan nga inaramid na. Itintero alubong ipadamagyo akasta. Agpokkaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaetisyon. Naindaklan tinasantuan a Diyos ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Kankanayon kumaan na ragsak ti panagbiagyo iti Apo. Kunak manen, agrag-o kayo. Ipakita yu ti kinaanos yu ti amin a tao. Asidegen ti yaay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan yu. Ngemi ti amin a panagkararag yu. Agdawat kayo ti Diyos a buyugan ti panagyaman. Aywanan na kayo to, ti talna ti Diyos, a di matukod a panunuten ti tao. Tapno na talga dagiti puso ken panunot yu, iti amin na panakipagmaymay sayo ken ni Kristo Jesus. Ti sao ti Apo.
iti puso intay lukdan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at ako makakada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Sinaludsod dagiti tattao ken ni Juan, anya ti masapol nga aramidan mi. Ti addaan iti dua akagay, kinunana, insungbat ni Juan, masapol nga itedna iti maysa, iti awanan. Ti addaan kanen, masapol ang mangibingay. Napanti sumagmamano ngagsingsingir iti buwis tapno agpabunyag daken kuana. Maestro, kinunada, anya ti aramidan mi. Di kay agsingsingir iti ad-adu ngem iti tumutop, imbaga na kadakwada. Ket da kami, sinaludsod met dagiti soldado, anya ti masapol nga aramidan mi. Diyo piliten nga alaen ti kwarta, ti siya sinuman. Diyo metbutbut ngen ida, tapno maalayo ti kwartada. Mapnek kayo iti swelduyo, kinunana kadakwada. Dimakkel tinamnama dagiti tattao, impapanda ani Juan ti Kristo. Ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danum, ngem sumarsaro no kanyak iti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngamsyak. Diak pay may kari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Adakin kuana ti bigao, pangtaep na iti irik, urnungen ken idulin nanto iti irik iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maiddep. Kastoy ken dadumapay abalakad ti imbagbaga ni Juan kadagiti tattao, iti panangikasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Taep ken irik. Kakabsat, daytoy man ti tema nga pagtutungtungan tayo, iti daytoy nga humilya. Nagpintas gamin, daytay paset iti Ebanghelyo, ano sa dino na itukit. Addaken kuana ti bigao, apang taep na iti irik. Urnungen ken idulin nanto ti irik, iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep, iti apoy, adi maiddep. Amo tayo amin kakabsat iti pagsupadian ti irik ken taep. Seemingly, no kitkitaan tayo ay ket agpada ti langada. Ngem amo tayo launay nga iti maysa adda iti nagyan na, ngem iti sabali ipes. Iso nga pagsinaan tayo dagitoy adwa, diket din yan tangay saan tayo kayat ang maitipon ti adaan nagyan iti awanan wenno kadagiti ipes. Human psychology, daytoy iti tendency tayo ken pudno iso iti nasisitang aramiden tayo, saan tayo nga kayat nga dagiti nalungsot ket adda tiyan dagiti saan a nalungsot. Kastapay nga saan tayo nga kayat nga itipon ti rinuker kadagiti nasayaat. Napadasan tayo amin ti nagtaep. Diket din na po kadagitoy ubing napadasan nyo pailaan ako. Napadasan nyo ti nagtaep. Amo yung tagtaep. Diket din itayab ti angin dagiti taep ket agdisso iti daga. Dagiti met addaan bagas nga irik agdisso iti bigao. Anya kaditi kay papanan daytoy nga imagery, daytoy nga imahe. Kakabsat, plain and simple, gundaway tayo daytoy tapno mapagdasig tayo iti kasasaad wenno langa
tibiyag nga addaan kay papanan, ken itibiyag nga awan kay SS kan. Kaya tayo man wenno saan kakabsat, we are in a rupture between the desire to live a meaningful life and at the same time, we are under the temptation to succumb to a life of emptiness. Tag-awar di ta kakabsat. Nadaduma mga bakti maysa, nadaduma datay mo't iti sabaling abanger ama ababak. Nadaduma, nagsayaat, dagiti ganuat tayo, dagiti tarigagay tayo, dagiti arapaap tayo, dagiti aramid tayo. Ngem, no apay nga dagiti kanito, nga mataltalipungaw tayo, ket maabak tayo, iti awis ana indagaan. Iso nga iti daytoy man nga kanito kakabsat warwaran tayo, daytoy nga tema, taep ken irik, intayo kitaen ti bukod tayo nga kabibiyag, ket kitaan tayo sokimatan tayo, no sa dino, wenno anya iti sitwasyon tayo, mayarig tayo kadi, iti irik, wenno taep. Umuna, biyag akas iti taep, biyag nga awan ka SS kan na. No, basaan tayo, dagiti wisdom literature, kakabsat, iti Biblia, iti daan na tulag, libro ti Kinasirib, Ecclesiastes, so on and so forth. This image, taep, shaf, is the image of foolishness, kinamaag. Amo tayo ti taep, kakabsat, walang laman, walang kahulugan, walang direksyon, piman, nakapimpiman, kinamaag. Kaano kad dakiti kanito nga agbibiyag tayo akas lamayarig iti taep. No baknang tayo kadi iti baknang, does that mean nga adda iti kay papanan ti panagbiag tayo? No baknang mo ti baknang, sika ti kababaknangan, no adda ti kinabaknang mo na indagaan. Adda ka di ti kay papanan ti biag mo? Nalabit wen, nalabit saan? But, dear friends, you may have everything, but seemingly, life is so empty. No sublihanan tayo iti libro ti Ecclesiastes, daytoy iti igunam-gunam, daytoy nga manurat, kukuha na iti amin na kinabaknang, adda ken kuha na iti bilag ken turay, pamadayaw, ngem, anya kadi iti ingunam-gunam na. Everything is vanity, vanity of vanities. Awan ti ka SS kan ti bihag. Apay kadi, kakabsat mayan natop daytoy nga panirigan, iti may sa apaset iti ebanghelyo, ano sa dino, ni Jesus, ingunam-gunam na, wano indanon na iti may sa apangarig, iti may sa anabaknang amaag. No malagipyo na tiyambaan, daytoy nga nabaknang iti apit, iti dayta atawen, nagado ti apit na, ket pinampanunot na, anya nga ti aramidok, kadagiti nakadado nga apit ko, ket napunnon ti sarusar ko, napunnon ti kamalig nga pangipumpunak, kadagiti apit. Kinunana amukon, rakrakek, dagiti sarusar ko, ket agi patakderak, iti dakdakkel. Tapno sadyay, makaanay amin nga apit ko. Ket numalpas data, agragragsak, agbarbartek, mangmangan, layon. Daytanto ti aramidek, nagganas, nagsayaat, nagsamit. Dayta iti biag nga kayat ko, para laeng kanyak. Ngemamu tayo, ti kinuna, iti Dios, iti dayta nga nabaknang nga tao. Maagmuno, itamot laeng arabii, mauyos ti biag mo. Kakabsat, the emptiness of it all, amidst all worldly riches, it becomes apparent in the face of death. Numingmingmingan tayon, iti ipupusay, awan ka SS kan, ti kinabaknang. Sadly, some people don't care about death. Kunada iti daduma, agtrabaho akki day,
Trabaho ak. Lasigi. Gutad ditoy, gutad dita. Panakimisa. Mapanakidig karyada. Panagtrabaho. Panakyaaway. Damat iti pamilya nga pakpakanag makaawat ti Dios. Maawatan na. Maawatan na. Adapay dagiti daduma kunada panakimisa para kadagiti babakit kan lalakay dagita. Iyam amok tulatan ati bagbagikon no senior citizen nakton. Di bale tati Dios. Manangaasi, mamakawan, maawatan nakto. Iyam amok to ay apo. Siyak di tayo managbasol, dandanin ako na tumangad barsa nga, sorry, peace. Ngem, kakabsat, manen, we don't know the time, we don't know the manner, baka no, inton bigat, when no may kadwa, ison, ton tibulon tayo. Mahiligak iti photography, apo, mahiligak iti photography. Ket may sakadag iti mabalin nga mayan natop iti dayto nga tema nga pagtutungtungan tayo. No mapicture tayo anya ti immediate response tayo kakabsat. No sumangot tayo iti camera nya ti usual nga aramidan tayo. Agisem. 92% of the time agisem tayo no mapicture tayo. Ta iti litrato it freezes the moment. Di din na po. Ket mayan natop data iti tarigagay tayo, iti biyag tayo. Kaya tayo nga ibati, sakbay nga ibati tayo, iti lubong when no iti ipupusay. We would like to smile. We would like to be remembered as a happy individual with purpose, with dignity, with esteem. Ket nagpintas nga iti daytoy nga kanito saludsudan tayo anya kadi aya iti pudno nga mangted ragsak iti biag tayo. Kinabaknang fleeting data. Anya pay kadi ti senyal ti biag akas iti taep. Remember this kakabsat. When you long to have a life other than your own ay ket senyal datan nga da iti kungkunana iti wagas panagbiagyo. Nalabit ng ngagyon ti istorya may panggap iti maysa nga pusa. Amo tayo ti kagagalad ti pusa, di ka din mataas ang kanyang pagtingin sa kanyang sarili. With adda iti nangato nga esteem na. He feels so strong. Pusa nga rod. Dignified. Ngem one time dayto nga pusa nakakita ti aso. This particular cat nagbuteng na amak ket nagsubli iti amo na. Dayto nga amo na magician. Ket kinunana angko nga kayaten ti agbalin nga pusa. Adda mo tinatantanok gayam ngem siak. Kayat ko ti agbalin nga aso, pagbalinan nakman nga aso. Ket kinuna dayto yung magician, sige nga rod. Sige nga rod. Pinagbalin na nga aso, daytoy pusa. Nga mapagdarikmat, daytoy nga pusa nga nagbalin nga aso, nakakita iti tigre, nagbuteng manen. Ket kinunana, ampay gayam nga siyak ti katatanukan. Di dakkel nga pusa, natantanok gayam tigre. Nagsubli manen jay, amo na, kayat ko ti agbalin nga tigre. Nga ro, agbalin ka nga tigre, pinagbalin na nga tigre, di aso. Pusa, aso, tigre. Apagdarikmat, dito nga tigre, nakakita iti elepante. Kinunana, ay apo, anya moten, at dapay gayam ti nabilbilag ngam siyak. Guray kag, subliak. Napanmanen di jay amo na, ket kinunana, sir, jak kayaten iti tigre, kayat ko agbalin nga elepante. Ngem kinuna dito yung magician, dito yung amo na nagpintas launay. No, I won't make you an elephant because even if I turn you into an elephant, you still have the heart of a cat. You will still have the heart of a cat.
No pusa ka, pusa ka. No aso ka, aso ka. No siya asawa ka. No padi ka. Saan ka nga baro? Saan mo nga ko na Bakit ngayon lang kita nakita? Ngayon pa na siya asawa na ako. Ngayon pa na pari na ako. Paano na yan? Ilimod na lang natin. Ilimod na lang natin. Sa ating dalawa lang. Nagganas. Bakit ikaw pa ang pinakasalan ko? Siya na lang sana. Mas sexy. Mas hindi tarabitab. Siya na lang sana. Siya may pangarap siya. Ikaw, awampay ti kayat mga magunod, tibiyag. Anyamot din. Sa bali lang kuman, tinaganak ko. Anyamot dagiti nga naganak. Mamartag ti tatang ko. Patpataya weteng ninanang ko. Awampay ganas. Kakabsat, don't live a life of pretentiousness. Don't pretend. Adda kayo ditan nga paset iti panagbiagyo, you are not living the best possible version of yourself. You will live an empty life. Ngarod, kita antay mo iti sabali abanger apo, biag akas iti irik atid dugan. Siyak ti mang misa no madamdama, ituloy konto no madamdama, kaya't yu pa iti makimisa. Kakabsat ti ulidan tayo, iti biag nga mayan natop, iti emahe, iti irik, ket ni Juan mamunyag, kas igunam-gunam iti ebanghelyo. Yeah. Dagiti balikas na, ket napnuan kay papanan. Tiket din ammo tayo, no iti katungtungtong tayo, dagiti balikas na, adda iti dagsen na, adda kay papanan na, wenno shallow, wenno, awanti dagsen na. Ket kakabsat, saan laeng nga relihiyon, doktrina, wenno pamati ti bitbit na. Saan laeng nga linteg, alagaden, wenno wagas panagdaydayaw. Ti bitbit na, ket basic knowledge, basic perspective with regard to life with purpose. Adda, iti kay papanan, dagiti balikas na. Kastapay nga saan laeng nga head level, but most importantly, makita ti aramid. Nanggagan tayo iti ebanghelyo, namitlo, dagiti balikas, wano dagiti saludsod, anya ti aramidan may, dagiti tattaog, singsingir iti buwis, dagiti soldado, iso nga iso iti saludsod da, anya ti aramidan may. Kakabsat, ngarod, nagpintas nga pagpampanunutan tayo, dagiti balikas, ni San Juan, tapno adda kay papanan ti biag. Learn to share, kinunana kadagiti agsingsingir iti wenno kadagiti tattao, ti addaan ti dua akagay masapul nga ited na iti maysa ti awanan. Ti addaan kanen masapul amang ibingay. Dayto nga ta nabasa ni Apo Flor nya ti sungain pakat na kadagiti barbarangay. Iso nga layon basta no da misa kalpasan misa kaan ti ako nga nayonan di kay agsingsingir iti adu ngem iti tumutop. Diyo piliten nga alaan ti kwarta ti siya sino man. Diyo butbut ngen ida. Live simply so that others will simply live. Kakabsat, there's enough to everyone's need, but not to everyone's greed. No amin kat arsab, uno adu ti arsab, ay kat adu ti madidigra. Nakakita kayo kadin, kakabsat, wenno nakaimatang kayo kadin, iti tao nga nauneg ti pamati na, manakimisa, ngem imot. Adakam amuyo apo,
nga manakimisa, ngam imot. Ada, iyam amuyo man kanya katongtong ko abo. Ubaw nalabit iti pamati na. Tanumaiya si degmo, iti bagim, iti Dios, iti simbaan. You cannot but share what you have. No, kaya't ko kumati nagpabak nang, nagbalin na kumalat ang abogado na, nagabogado na alat ako man. Tarigagay ko pa idi, ti agasawa, agputot ti walo. Pag iso, basketball team. Ada iti substitution, upat, iraman ko ati bagbagik. Pag iso, di rotation, 9-man team. Ngam, saan nga data kakabsat? Iti pagtaudan ti pudno nga ragsak. Saan nga nainlubungan? Kakabsat, the measure of generosity is not what you can give, but the things that you leave for yourself. Uray no nagaduti itid mo, maragmag lang gayam, kundi tayo ibat batim para itibagim. Ninabak nang, ay kat adado at ni maitid na nga Paskwa. Ngam ni marigrigat. Ngam iti kakabsat, iti perspektibo nga mabalin nga pang mangted angkla, wano pundasyon, ti kinaman nagparabor, ket daytay ibat batim iti bagim. No piman maragmeg iti batim laangan para iti bagim, tapno makapagserbi ka kadag iti kapulpulapol mo, then you are considered generous. Daytoy apo iti maysang panirigan iti biyag nga mayan natok iti irik kinaman nagparabor. Let us learn from John the Baptist. And if you would like to hear the sequel of this homily, attend the next Mass. We will learn also from Jesus. Iso iti ulidan, ti pudno abiyag anapnuan kay papanan. Itultuloy tayo nga rod, daytoy na santo na misa, tumakder dagiti imot. Naglingutak pa'y. Tumakder dagiti managparabor. Ket sang kamay sa tayo kakabsat. Ipaduyak-yak tayo, iti pamati tayo. Kunatay amin, mamati ak ti Dios Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. O Dios nga amami, ado dagiti imasideg kani Juan ket nagbabawi da. Umay kami met umararaw ken ka, ket dawaten mi, taton nebem iti puso mi, ket agbabawi kami kadagiti kinaderep ken kinapalangguad mi. Dumawat kami nga rod iti daytoy akanito, ti kaasi ken tulong mo, ket iti tunggal panggep ko nami, Apo denggen nakam kadi. Para iti pagimbagan ti Santa nga Iglesia, papigsaem kuma ti Santo Papa mi Francisco, dagiti obispo mi, amin na papadi, ken dagiti addaan tinariyos Juan a panagbiag, kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti gobyerno tayo, Apo tignayam ti puso dagiti dadaulo mi, ken amin namang tagiben ti linak ken talna,
Tapno pumada dati soldado ti ebanghelyo, adi mawat ti panagbalbaliw. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo amin na kaming ti simbaan, Apo taraybayan na kami at taom. Tapno bayat ti panagsagsaga nami, saan mi kumaamalipatan ti kapatgan nga mensahe, ket ti panagpakawan ti kabusor, ken panangayat ti amin nakita ti tao. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangisursuro ken katikista, tapno ipategda daytoy anatanok at trabaho da, ken si salagip dalata, ani Apo Jesus ti kangatuan nga ubog iti sirib. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti marigrigat, ken nakurapay, tapno iti daytoy a tiyempo ti Paskwa, umadadupay tinabak na